Belai ikan kari mai sama beli kasai peko bekah tibi omong ka. Duel takar jolai khobjak jongpu jela blok gila bharma edisi village Nowab Molsom kamini. Bukhuk bisrani Molsom busa khorson buma. Bo agi sori londi tongmani. Bini sori omaya ekdum lon kupung. Bo tabu belas manjari bo. Kerem ing tangga. Nasa sumu hima tongka yang koni korben ke bin omaru ka 28 loklo je maman kisah subadi bin jipe namarun ka 9863174893 bol nok nasina di loklo kisi misik ok pani briman bongni belai kina hamya sonok ojan ma thu borok ojan rokoi ma thu belai kina kini borok bin bu pusai ke Bunyar hajar tangmo sajago paisa masa he belakin kepala hamya tahu bolu kalau kisah kisah subari ini kurumunya bo tahu tom kok saja ini ji kayak lo koro kisah coba anak hadi kak waro para muntong mo nabor di para Molsom para na enggak konsep kamu kilabor bisna blok mo andar khobsa kamu jompo jompo blok Tomorrow, anjaga mah hakian kai tong thongor ki sagari. Mom tiru. Omong kangke omong paralyze ni sabdo. Puila o mairaman thanno omo ungkha. Puila ke mairamani omo bisma sakha ni han chong hata ang. Longke sate tola nang khor ka angke lor malia. Bajai malia ki malia arun ki garun site ka ki bai bus malia ki mai bo malia site malia ta. Or bisan kai mo ta hata na. Bisna tongai mak tongmang bosot kaisa kate khang ke olong ke ayang oko kilaro morok thangkha ayang otipania rok thangkha tipania ni pore ang jibo refer hoja khata jibio 2 mas tongkha Ini kumlo kereng baro ta na ye kereng baro ba thangka saptaga sarok tongkha kereng bar pura udaipur ma thangkata ini bum ke sagari bisarani molsom na ini ke ayang yakung ke maya o sirok se o thui chola nya na saimalia tam jani hain kha ke amorok bo su khonjore stong bai kha amorok ki safan lori maria kostong sukha asrai bo gnang ke ba kostong kha haino nogo tongnani omo tui bokhok malia tui boni jini khoi tu kumalia hai kosto han tongkha ini mai rok sa juma mai rokhe chaksa omo chongai kisa chamandrok khata tabu omo hafano asuknya khota ini omo busang kalian ni boy 28 na ini kan no bui ahe asuk nai phaya ko mo barang gusti jai tiro nai phai kap nai pham to khoksa khok ni rok ta ambai ge bithi ro kisa ma pai khata khoksa khok ni rak no asuk ni ini ko lukro ko nonton sama sama hai omo suba sonda ke lokro no kisa sana ma sumani ko omo chuba chukte kisa no khoksa khok ni der manai nai ang lokro no ko jauta lokro omo chuba chuk sana ni kaham de tongman ko ang omo kisah saman ta omo kuporong omo son na kono bo jai khet ton malia pore malia ta omo gre kha yak supriya ta por bkha tong thano yak supriya orang krini bagai no ini lo hetam khai tong samo hai no oko samrok tang cari khata jeng no omo Hajra rok thangai no charikha rang bui haira ba rok riba bui hai gnang bungnya ba songai ja tangai charikha ke tangai ba besuk phainai ba rang naiman liata o chadorok rok se ajiman ke ba nai bai kha musuk rok pun rok bebak je tongmani ration card rok bebak oko bai kha phal bai kha musuk rok bak rok ration card rok rubai khabu no mo no kat ko mo kat ration card biel ka ini hesa mani an bhokta hai kisama achubu
hai ke roba azumaya ke ulokhe lebar nosto ngo misau doctor rok ba ke lebar nosto ngai amo esa rok ma khai ka poder pon ma khai ka ke ulokhe ham o amo charwai bithi rok charwai kisa komite